Ini kita buka satu kulit lagi, kita kelupas lagi pelan-pelan. Wah, kan kelihatannya nenggebat. Nah, udah terlihat beda sekali kan warnanya putihnya. Nah ini mantep tuh, panjangnya segini. Ada lagi tuh. Nah apa sisa-sisa ini, sisa-sisa batangnya yang di kulit keluar tadi jangan dibuang. Nanti Anda cincang kecil-kecil gitu, bisa buat kompos atau bisa buat pakan ternak. Kalau pakan ternak nanti Anda cincang lagi lebih kecil, lalu Anda fermentasikan dulu atau langsung, aduh sebentar, Anda potong kecil-kecil lalu Anda fermentasikan atau langsung juga bisa dicampur dedak gitu. Tapi biasanya difermentasikan dulu supaya lebih lunak dan lebih mudah dicerna oleh ayam atau bebek Anda. Fermentasinya pakai apa ya? Biasanya pakai IM4 kalau fermentasi. Jadi direndam IM4 kasih tambah air lagi gitu kayak. Nanti kapan-kapan kita buat episode tentang membuat pakan ternak dari batang pisang. Wah, nyenengin banget toh. Iya, sekali lagi, enak banget ini, pelan-pelan. Anda akan melihat sebuah keajaiban. Wah, ini baunya seger banget. Saya tidak mau merusak dalamnya, pelan-pelan. Wah, wah, mantap. Ini dapat 3. Nih, yang bisa dimasak. Nah, tuh dapat 3. Nah ini, wah apik banget. Nah ini nanti tinggal dipotong-potong, nggak dicincang, dipotong-potong gitu, lalu direbus supaya lunak, supaya getahnya hilang kan, hitam ini bergetah. Setelah getahnya hilang, nah itu bisa Anda masak seenaknya, mau jadikan pecel bisa, mau jadi tumis bisa, mau jadi apa ya, lodeh bisa, macam-macam nanti akan kita buat. Yuk kita buat. Oke, kita potong-potong. Ini kan pucuknya hitam, kita bersihkan, kita buang, kita potong-potong biasa, kecil-kecil aja. Anda motongnya yang penting nanti harus benar-benar putus. Sebelum Anda rebus, Anda putus-putus dulu. Kalau enggak nanti pas Anda rebus, nanti keluar getahnya ini, nanti dia pas dimasak jadi satu gitu loh, lengket gitu loh. Nah berarti ini habis ini Anda putus-putusin dulu biar benar-benar terpisah. Kalau enggak nanti pas dimasak lengket semuanya. Sudah seperti itu. Nah habis ini kita rebus di air. Ini sudah saya siapkan pancinya. Kita rebus. Wah jatuh, ada yang jatuh. Nah ini harus benar-benar putus. Nanti keluar serat-seratnya ini lengket. Sudah, nanti kita rebus selama mungkin 15 menit sampai benar-benar umupi bahasa Indonesia ini apa? Sampai benar-benar mendidih dan nanti agak hitam gitu, lalu kita saring beberapa kali dan bisa ditumis. Nah, nanti akan saya campur dengan bakso ikan dari merek Sedia. Ini saya senang sekali karena dia bakso ikan tapi ada sayurnya. Bisa Anda lihat tulisannya, komposnya ada surimi ikan, air, ada tepung jagung, ada kacang polong, ada jagungnya, ada wortelnya. Jadi ini bakso ikan yang ada sayurnya. Ini dari teman saya dapat produknya. Harganya sekitar 24.000. Isinya banyak sekali, berapa gram ini? Ini setengah kilo harganya 24 ribuan. Saya lupa 24 atau 22.000. Ada cara memasaknya dan komplit juga. Saya senang, rasanya enak juga. Saya sudah coba, sudah tak coba seperti ini penampakannya. Kalau Anda penasaran, bakso ikan dari merek Sedia. Nah seperti ini, gede-gede juga, nyeneng kayak itu. Ada jagungnya, ada kacang polongnya, ada wortelnya, sudah terlihat lengkapannya. Wah ini enak banget tuh, kenyal banget, nyeneng kayak banget. Nanti akan saya goreng lalu saya campur dengan tumisan batang pisang ares kita tadi. Yuk kita masak. Hampir aja saya lupa, mari kita lihat apakah kandungan yang terdapat di dalam batang pisang. Sudah saya beri tanda, ini dari buku Teknologi Pengolahan Pisang, buku lawas banget, dari Gramet. Penulisnya Mutnajim, tahun berapa ya ini? Ini saya dapat dari toko buku loak gitu. Oh,
Dari 82 saya belum lahir, ini sudah naik. Ini umbi batang pisang. Bagus ini, macam-macam pengolahan pisang. Nah ini pengolahan batang pisang. Ini mari kita lihat komposisinya apa saja. Ini bukan manfaatnya, tapi komposisi dalamnya itu ada karbohidrat, protein, kalsium, kalium, fosfor, besi. Vitamin A-nya nggak ada, vitaminnya dikit, B-nya dikit banget, vitamin C-nya juga lumayan seperti ini. Dan dari sini juga bisa kita baca, batang pisang muda setelah diambil dari rumputnya dibersihkan dan kulit telurannya dibuang. Setelah bersih, batang pisang dirajang sesuai dengan kebutuhannya untuk sayur. Batang pisang ini direbus dalam air mendidih sampai matang atau sampai lunak. Hasil rebusan dapat dimanfaatkan sebagai sayur seperti pecel, rujak sayur, dan lain-lain. Nilai gizinya yang tadi ini namanya nilai gizi. Bagus banget ini bukunya, ini macam-macam tentang pisang. Nanti akan kita praktekkan satu persatu kalau saya ada waktu. Oke, mari kita masak. Ini batang pisangnya yang masih saya rebus, belum matang. Dan ini baksonya yang masih dalam tahap penggorengan, mari kita tunggu lagi. Oke, ini batang pisangnya yang sudah saya rebus, sudah matang, sudah mendidih. Anda bisa lihat ini airnya menjadi merah, menjadi hitam, lalu dia keluar seratnya seperti ini. Nanti harus Anda pisah lagi. Nah, menjadi satu seperti ini. Makanya kan tadi saya bilang harus benar Anda potong-potong dengan pisau tajam, kalau enggak nanti gumpel, menggendel seperti ini. Nanti akan kita buang airnya, lalu kita saring dengan air bersih beberapa kali. Tunggu sebentar. Ya, ini yang sudah saya saring pakai saring penggorengan seperti itu. Lalu sudah saya siapkan juga bumbunya, ada bawang merah, bawang putih, lalu cabai hijau tok, enggak saya tambah macam-macam. Lalu ini baksonya tadi, bakso sayurnya sudah saya goreng supaya memberi warna bagus nanti waktu ditumis. Sudah itu tok, nanti kita tumis, mari kita masak. Oke, minyaknya sudah panas sekali, kita masukkan bumbunya dulu. Kita tumis dengan api sedang, hampir kecil, supaya dia benar-benar matang. Nanti kalau sudah benar-benar layu, sudah benar-benar harum banget, baru dimasukkan bahan makanan lainnya. Soalnya kalau enggak begitu, nanti rasa dan aromanya enggak keluar. Kita tunggu dulu. Nah, ini udah harum dan udah layu, langsung kita masukkan saja batang pisang kita yang sudah direbus, sudah lunak tadi, aresnya tadi. Kita naikkan sedikit panasnya, apinya. Batangnya sudah harus dipegangi. Batangnya udah lunak ya, jadi jangan terlalu kenceng-kenceng juga ngudaknya, ngaduknya supaya enggak hancur. Tapi kalau bisa sambil digoyang-goyang gini supaya tadi seratnya gitu pisah-pisah. Nah, sambil digoyang-goyang gini sedikit. Bagus banget tuh sudah warnanya. Sambil digoyang-goyang ya supaya enggak lengket, supaya seratnya tadi enggak lengket satu sama lain, supaya pisah-pisah bagus gitu. Setelah itu kita masukkan bumbu penyedap. Anda bisa pakai apa aja. Kalau Anda enggak suka micin ya pakai garam dan gula saja. Tapi saya no problem sih micin. Ini saya kasih masako rasa apa ini, saya lupa. Rasa ayam, rasa sapi, ya podo wae rasanya. Nah, seperti tadi. Asapnya kan sudah nyenengke banget. Karena udah mateng, batang pisangnya juga udah mateng, jadi nggak usah lama-lama, langsung kita masukkan baksonya. Nyenengke tenan. Ya, kita aduk-aduk lalu kita biarkan sebentar supaya benar-benar masuk bumbunya ke dalam bakso. Kita tunggu sebentar saja, udah matang. Nanti tinggal kita pindah ke piring saji. Ya, sudah matang, mari kita sajikan seperti ini. Tuh.
Tuh ada baksonya, kelihatan juga cabenya. Nggak ada bau khasnya karena bukan pisang raja atau pisang apa kepok gitu, jadi bau khasnya nggak ada. Mungkin kalau pakai yang kepok nanti bau pisangnya ada, tapi ini nggak ada sama sekali. Wah, ini cukup untuk buat dua orang kayaknya. Dah seperti ini, mari kita cicipi. Nah, ini masih ada seratnya, no problem sih sebenarnya. Nggak ada rasa khasnya, bener nggak ada rasa khas pisangnya. Jadi mungkin ini cuma menyerap rasa-rasa sekitarnya, sobatnya, sahabatnya. Jadi ini rasanya cuma gurih, enak kayak tumisan biasa gitu, tapi nggak ada rasa khas pisang. Lembut, nggak besar sama sekali kalau sudah direbus tadi. Kurang pedas sedikit kan menurut saya. Dan ini baksonya, mari kita coba cicipi. Tuh kan, saya senang banget ini baksonya. Putih seperti ini, kenyal sekali. Lalu ada wortel, ada jagung, ada apri atau apa itu. Enak banget, mari kita cicipi baksonya. Baksonya enak banget. Baksonya enak banget, lembut dan berasa ikan. Nah, mantap, juara, baksonya juara banget. Ya, begitu ulasan saya tentang membuat masakan dari batang pohon pisang atau ares. Kalau Anda punya atau Anda nggak punya duit kayak saya, kayak tanggal tua seperti ini, itu ya bisa lah Anda cari batang-batang pisang di tempat tetangga ataupun Anda kuliti lalu Anda masak seperti ini. Lumayan juga buat lauk gitu, nglawi juga kalau orang Jawa bilang, enak. Mari kita makan nasi, campur nasi enak banget pasti. Selamat siang dan terima kasih. Saya Daniel dari Kebun Mewalik di Solo.